Nation FM. Uh-oh! Kita anang enda ingat tekan butang subscribe ba channel YouTube Heavens Record ngambi kita enda tinggal experience lebuh bisi upload video baru ba YouTube channel tu. Nyadi sida ke bisi nge-share video ba Facebook sida bepeluang ngulihka baju Heavens Exclusive United by Music tu. Nama danti agi share diatu. Woi dini tu woi, Nation FM benung live diatu. Chapa agi nai. Anak guai. Benung birak tu. Nai chapa agi. Tinggal lagu lagi. Anak guai. Lepas ku ka ninga lagu baru-baru ya ampun. Alah. Yeah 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 selamat selamat ujung minggu ngagai semua kita. Yeah begulai enggau aku DJ Art. Hari minggu sehari tu chukup angat sehari tu. Line pun enda entu berapa engka kita balas bagi sekeda ke uji ka nguji ka masuk live kitu. Um nadai entu bulih-bulih signal aku ditu pun uhh. Lenyau-lenyau nan tu bulih endar. Enda nemu. Nya kini keni bekeni ba bekeni ba area kita adakah kita line kita balat pedis ga ukai semina kita ka masuk kitu tang uhh baka kita ka meda tai bukai masuk ngagai Facebook. Siapa empu Facebook sehari tu bisi lagging tauka masuk ngagai WhatsApp lagging enta lagging magang line enda berapa enda berapa manah ke sehari tu sejak berapa hari tu udah nya. Ba konti ditu line line Aldrich ditu tu semampai mirah. Sekejap mirah excellent connection ku iya tapi asai ku iya pun uhh upload bitrate iya kelalu mit. Iya Aldrich ngena unify ditu ba Bintulu heish teruk line kitai sehari tu amat teruk. Engka sida benung ka ngupgrade ngagai 5G pelaba ku. Okay. Ari uhh kemari kemari udah ka masuk enggai uhh live streaming tapi enda entu dapat nya majak mirah sekejap mirah sekejap enda nama tu line tu enda berapa bulih enda nyadi nya meh minta ampun meh ukai salah aku enti aku tu kerjaan tadi uhh internet iya sigi te sebedau ne nekan dah masuk sebedau ne post iya udah post diri empu uhh nya nya patut ke bisi kitai ba menua tu okay. Ukai utai ke dibayar naka nyampau nya 400 300 bayar tapi nganti utai telubah endar. Orang ke mayar 50 ringgit laju ge ari ke 300 400. Nadai tentu bisi reti ne. Alasan pun nadai tentu ulih diterima endar ga alasan. uhh So kitai ka baka ni kitai ka maju dalam uhh pengawa pengawa ke tu enti line internet kitai terlalu enda enda nemu ka manah manah. Yeah. Baka ba menua bukai. Menua kitai ditu berapa meg, lapan meg, berapa meg orang sepiak nyin nadai main meg gi G main orang din dah. Okay, laju gi. Ka nekan download, download siti contoh lah software uhh software 20 gig enti ba ditu bisi lah paling laju 20 gig lah dua tiga jam, dua jam setengah kini. Enti ba menua bukai asai ku lima lima enam minit ja. Au. Ngaban teknologi ba menua bukai ukai pasal teknologi sida maju tauka moden agi. Enda, ukai. Ukai pasal nya ke bendar iya. Antara-antara aspek iya ukai masalah endar ba senentang iya tang kitai ditu enda keni madah nya enda ka segaut ngemansang ke senentang iya udah meda ngan orang udah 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 mujur baru ka nitih nyi singkang orang dah mujur sepuluh taun 20 taun baru kitai ka nitih singkang maya kitai ka nitih singkang sama maju baka sida lah tadi kenu ko orang dah 20 taun lebih agi ari kitai munyi ke jaku kitai baru nepan kerita baru nyepi kerita ke bisi gear lima sida nadai begear agi main sebut ja. Okey. Baka nya meh kitai tu tadi. Semampai lubah dalam semua utai. Segala sesuatu kitai semampai lubah belama. Nyadi tambah agi agi kitai tu baka diau ba menua Malaysia tu kitai ke tunga sebelah Sarawak tu enda sigi telubah endar. Nya meh kerajaan kitai Sarawak diri empu diatu mesti ka push kediri empu diri empu ngatur kediri empu. Nyadi baka kitai tu baka baka Aldrich tu tadi sebagai orang rakyat Sarawak. Okay, ada Sarawak, orang Bumi Putra, bansa kitai Iban. Kitai semua mesti ka main peranan kena ngemansang ke bansa kitai meh. Baka dalam enda nadai milih laban enti nadai bisi orang mansang contoh dalam ari segi perdagangan okay ngemansang sentang iya mansang ari segi uhh uhh kini madah neh uhh ni sebut pembangunan lah utai bukai baka uhh mencipta sesuatu ngaga besikal ari ngena injin uhh ngena ngena ai steam uhh ngena ai panduk nyebut ngena minyak uhh mansang ba sentang dia anang nganti anang nganti kerajaan anang nganti sida ke sekula sekula anang nganti professor professor kitai diri empu ngaga sesuatu laban kitai diri empu kitai mampu ngaga iya semina kitai enda ngaga ngereja ke udah lebuh kitai dah ngereja ke iya baru te nya ulih nyadi. Ha baka Aldrich tu tadi. Aaa dulu meh Aldrich ngepun ke utai ke utai ke mensia tu. Engka udah ba menua bukai tapi ba menua kitai tu asai ku bedau. Lebih-lebih agi enti Ari sudut pandangan baka artis tauka penyanyi. Pelaba Adrish Evans record meh dulu. Okay. Manah tauka enda utai ke dikereja ke begitu, adakah tu berhasil tauka enda? Berhasil. Serius. Bagi pendapat Aldrich, chun ga Aldrich kongsi ke isu tu tauka penemu tu. Ngam-ngam ga tu benung lagging, benung lag, benung lekat-lekat. Siapa ke siapa ke nang die hard fan, siapa ke Kini madah nya uhh enda lebu biar ninga taja lagging ok rewind baru meda ninga baru lagi ni nemu bisi bisi bulih info ha untung nuan enti nuan ngaga baka nya sapa enda nuan enti nuan ninga tu. Ok tu ti deka kunsi Aldrich ngagai sapa enda ke ninga episode tu ok. Tu iya kitai. Semina kitai aja ulih ngemansangka bansa kitai. Maksud bansa ditu tadi ukai bansa kitai Iban baka kitai selalu ninga ngemansangka bansa bansa kitai uhh ngambika ngambika tebilang. No, ukai. Ukai nya. Salah penemu nya. Seagi kitai nyebut bansa, bansa kitai Iban ngemansangka bansa kitai Dayak. Ba penemu Adrish lah nya ba Adrish ngai ngai enggau politik ti Adrish enggau politik sigi enda nemu lah aku tang ba penemu aku seagi kitai bebaik ke bansa enda mansang kitai nemu nama kebuah laban kitai tu tadi magi nemu ti magi baka ok melayu melayu melanau melanau iban iban bidayuh bidayuh. Kayan kayan ok. Peda anu nya biar bisi kelemahan nya ba senentang nya peda Adrish lah. Di peda Adrish ba senentang nya bisi mayuh kelemahan. Serius. Nama mai siti negara menua mansang bansa tauka besatu. Bansa nya besatu tauka siti bansa aja. Ah berunding kita dia. Nya Adris deka nanya kita ngagai kita ke biak ngagai kita ke uhh ke bisi enggau politik ke apa. Kitai nadai ulih kitai nadai ulih ka macam milih milih bulu deh milih bansa kitai aja. Hello Peter Tam. Selamat hari minggu ngagai nuan. Angat mat sehari tu. Apu. Betu beluar din. Ba Bintulu ditu angat. Hari ni nuan Peter Tam. Bekeni gaya baka menua ba nuan dia. Angat, chelap, bisi ujan, jerebu. Ooh Bintulu ditu. Umbah iya. Nadai bisi angin tu. Hei. Aircon nadai ga. Nadai ga dalam konti tu. Enda maju bedau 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 maju. Ngarap ka satu hari agi enti da maju pengawa uhh Nation FM tu ulih lah afford aircon mimit ne nya engkah kapet ulih bisi meja baru microphone sepuluh iti ulih lah nganga nganga artis artis jemputan tauka tetamu tetamu khas ulih kitai bekunsi penemu baka ni ka bedagang baka ni ka nanam sawit baka ni ka nanam lada baka ni. Nyangkul. Haa bisi sekeda kita enda nemu nyangkul. Okey. Um minta ampun laban enda enda salah. Okey aku minta ampun. Aku ngenataika minta ampun ari sida pihak ke ngaduka line tu. Ari kemari kemari line sigi enda berapa. Minta minta ampun ari pihak sida iya. Peda ne lenyau-lenyau belama signal ditu tet bulih enda bulih. Bulih enda bulih. Huh. Cukup cukup jai line ditu okey. Tapi uh, besabar. Besabar ja kita enggau ja ditu laban uh, kena ke segmen ujung minggu tu. Ya bisi dua kali uh, Nation FM deka live. Sekali ya nya siang hari patut ya pukul 11 pagi tadi. Pukul 11 tadi terlalu teruk. Nyadi di di gaga Adris dalam pukul dua setengah. Uh, pun agi ga teruk. Tang um, memandangkan iya teruk nyadi Adris tu tadi bejaku aja lah. Uh, nadai entu ka main video atau ke lagu undar laban sigi telekat. So um, malam lagi bisi uh, arap harap lah line enda seteruk baka ke siang tu. Okay. Uh, lancar agi ya dalam jam semilan setengah ke nya. Jam semilan sepuluh ke nya jam uh, kira ke nya lah. Uh, Laban bisi mayuh tai ka dikunsi Aldrich ngagai semua peninga. So live streaming ke lemai tu Aldrich ngelak ke aja lah iya bejalai ke tu bejaku sampai berandau meh kitai. Siapa ke bisi online siapa ke bisi meda okay enggau Aldrich berandau. Nadai entu ulih ngaga nama-nama endar ga jam tu kelalu angat enggau kelalu jai line. Alright. Terima kasih laban kita datai. Siapa enda ke bisi datai live streaming tu thank you very much. Enti kita support walaupun lagging amat amat line ditu. Ya. Thank you Peter. Okay. Nama jaku kita tadi. Okay anu enggau kipas tu mesti ka pasang balat ge. Kelalu angat. Hii asai ke betu. Tu baru betu. Kelalu panas yuk. Okey, ngagai semua kita. Siapa ke bisi datai? Lampaknya enda berapa mayuh orang datai. Laban line cukup-cukup jai. Nyu mirah line ko ditu. Nyu Ultraman nya dia. Nyu balat na tu. Okey. Okey, whatsoever uh, Dris deka main ke lagu ditu. Uh, Arap kita semua bersabar meh au. Okey, terima meh lagu uh, kini ke lagu tu. Okey, semampai ngena. Tegenung ku kediri Sekumbang nuan ti pegi Ninggal ke danji Semaya tua ti suba Lapa nuan enda betati Lapa nuan kempang ati Nadai nuan ngira Ke pengeran ati tua sulu. Ila meh aku meda Baka ni nuan enggau iya Anang aja nuan ngaga iya Baka ke ngelama tu Jaga meh enggau manah sulu. Sulu ku semampai ngenang nuan Ditu mimit nadai kala surut pengerindu aku Diatu semua dah berubah Nadai agi baka suba Nuan udah diempu orang. Sayau amai seribu sayau. Sulu ku semampai ngenang nuan Ngelama tu mimit nadai kala surut perindu aku. Adakah kau ingat akan janji kita Adakah kau tahu kau ku rindu Dan ku masih menanti kau di sini Bertemankan cahaya sang rembulan Tidak ku sangka yang engkau pergi Tinggalkan aku sendiri. Apakah kau ingat akan janji kita Apakah kau tahu yang kau ku rindu Dan ku masih di sini menunggu waktu Menatapi terang sang rembulan Tidak ku sangka cintaku pergi Hanya memori cintamu ku miliki Ku ingin engkau tahu Bahwa kau masih dalam ingatanku Yang kau kan selalu ada di hatiku Buat selamanya Ku ingin engkau tahu Bahwa ku masih ingat padamu Yang kau bertata di dalam hatiku Buat selama-lamanya. Ku inginkan kau tahu Bahwa kau masih dalam ingatanku Yang kau kan selalu ada di hatiku Buat selamanya Ku berharap yang kau tahu Bahwa ku masih mencintaimu Yang kau berkata di dalam hatiku Buat selama-lamanya. Oh, oh, oh. Oh. Selama-lamanya. Scooby-Doo pop pop. Er pum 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 pum. Diatu kita beperindang enggau Nation FM. Ya, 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 ya. Selamat ngalih hari. Diatu udah pukul nyukap pukul 3 hari Minggu ya. Hari minggu ti angat sereta line ti enda seberapa diatu bisi dah memanah mimit engka mata hari asai ku nguska bala sida antena antena wifi bala sida uhh kena internet ke sehari tu. Yah. Ok. Ya sigi baka iya nyadi on and off aja uhh diatu lenyau baru ga streaming masuk baru nya lenyau baru hii sigi baka iya nya on and off aja. Thank you laban kita besinggau. Aaa kita tau aaa meri komen siapa ke bisi ke bisi ditu. Pelaba aku taja iya nadai ulih di play amm yang pun chat nya bejalai sai ku engkebut cuma iya enda ulih kita ulih ka pause iya laban ti enggai meda iya te te looping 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 aja tu ulih lak ke kenya aja dulu. Okay by the way amm aaa laban malam lagi Adrish nguji baru dalam pukul semilan setengah ke nya tu. Just kena bejalai aja laban kena meda iya ampun uhh kini madah uhh laban program te diatur Aldrich tu tadi iya bisi iya bisi iya ampun jadual deh nyadi jadual tu Aldrich mesti ka nitih ngambi ke iya konsisten serta ulih lah Aldrich nemu uhh sama ada utai tu tadi ulih menjadi ke enda enti kita nadai ngaga research kita empu iya baka ujian kita empu kita nadai nemu laban utai tu tadi ukai utai dipeda Aldrich ba belah YouTube belah blog bisi orang ngajar nadai tu uhh kajian diri empu. Diri empu ngaga kajian okay. Baka baka nuan nadai kala kala ngulai uhh durian champur enggau kola lalu bai bai berenang enda kala ne ke orang mati luput tapi kitai diri empu enda kala nguji uhh nya eksperimen nama iya tadi uhh nguji lah. Anang laban orang madah nya tadi enda ulih enti secara logik dirunding ka enti utai nya tadi uhh kira baka Ba runding kitai enda enda pechaya uji enda salah ba nama iya nguji belajar okay belajar ari daripada kesilapan belajar daripada enda silap tang manah agi enti bisi silap laban enti bisi silap ba dia lah kitai ulih uhh ngebetul ke iya enda pia ah uhh okay ngirup kopi dulu angat metu puu berapa orang bisi online tu tiga kusung nadai ngawa nadai ngawa laban line sigi te sigi te menawa ditu. Nama pengawa kita ke sehari tu? Nama plan barbecue kini? Main bol? Keluar diting? Ngintai? Hari minggu tu rehat di rumah aja. Keni? Keni baka? Kita tau uhh kunsi. Hari tu uhh Drish kediri aja ba konti. Semua orang uhh biasalah macam sigi baka hari minggu bejalai. Aldrich lagi agi kira ke dalam pukul tiga setengah nyuka pukul empat nya baru Aldrich pansut. Nanti pansut maya ditu jam. Akai nantu nantu sanggup ko. Ke jenis orang ke keluar maya angat-angat. Nadai gentu ti gaga luar din. Eii nya meh tadi ngaga line ditu pun line enda berapa ga dih nya pusin pusin aja. Ok laban tadi agi bisi ngaga live streaming iya sampai ke uhh 15 minit ja so iya enda ulih iya mesti ka jai jai pun jai jai pun 40 minit baru baru iya tau kira baka agi tau nutup streaming iya baru kira baka kira madah bisi uhh bisi peda agi iya ampun kiraan iya laban. Ari dia lah kitai ulih nemu deh. Laban takat ke dikira sepemanjai 13 episod tu udah semua streaming mesti ka mencecah 45 minit ke atas. Enti tang tiba 12 iti episod tadi lebih ari 40 minit. Tang tiba siti tu tadi 30 minit ja. Nadai nentu bisi reti enda ga. Delete ujung ujung delete adres ga nadai bisi nadai use ku orang. Jai ke enda jai line nang awak tu ditanda ka dris jai line saritu ok. Aku arap la orang ngadu ke internet tu jampat agi ii maya kitai ngadu program memanah ke tu maya nya ke sida ngan ii nama meh tek nya nih enda pia eh. Sama muchau magang kitai ba dris itu sigi muchau ngan nyadi enda telefon nadai line internet wifi uhh unifi nadai line. Tang nadai line memagang. Alasan enda nemu nama hal. Kebakaran kini, jerebu kini, ka upgrade ngagai 5G kini. Meda telefon lo bisi tulis lima dia. Em kadang 4G dah nya nemu ngagai E nemu. Okay. Um, Nentu bisi topik na berandau pun nama ti ka dikunsi Aldrich ngagai kita saritu. Actually ku Aldrich ka ngungsi ke video tang ti Aldrich masang ke video makin lagging ya nadai entu ulih dipeda so nadai entu bisi hasil na. So nya tu lagi Aldrich ka masang berapa iti buah lagu diatu baru dah manggai 31 minit live streaming uhh kira nyetuk ke pukul Pukul tiga setengah ah tutup ka. Tutup live streaming tu. So kitai betemu baru pukul semilan setengah malam lagi diharap line enda teruk tu okay. Laban bisi bisi mayuh info agi deka kunsi enggau kita. Okay so kitai harap teperindang enggau cover semina nuan ari Nation Unplugged. Apo thank you eh Robert. Au amat jai line seriously jai super jai line. Terima kasih laban nuan ulih menjadi uh, nuan orang kedua sangkai ditu. Okay, pertama Peter Tam lenyau dah nya lalu berbalik nyadi P, P Peter 23. Nya lenyau baru ya. Nuan lenyau nuan. Nyu makin anyut orang niki niki kapal tu bendar ke nyelamat bala kita. Umbak umbak kepanasan beluar din kelalu balat. Enda lenyau dek. Tu ku meri dek SOS. Selamatkan diri. Sabar. Balat nar ombak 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 uh, nganyut kita. Ya line sigi kelalu balat jai sari tu okey. Kelalu balat jai. Asai aku Ti ti ka di uhh ti ulih diukur line ne neh line internet saritu banding enggau buk kerinting buk gatal. Lurus agi buk gatal nya pelaba ku. Au bulu chiak lurus agi ari line ke saritu. Saritu line enda ulih selamat line saritu. Baka ne meda koil uhh meh berus gawai kena orang berus uhh kuali. Hmm. Nya alai anas laban ke lain seritu kelalu balat. Pamai da tusut ke nya lalu tusut ke nya meh lalu ka adu atur atur agi. Teka tunu lebur ka ga lurus baru. Okey dinga meh lagu Semina Nuan. Perindang kita enggau uhh ba Nation FM rentak ujung minggu. Pegai jariku dara. Nuan aja dipilih aku. Laban tua majak tuai jemah ila. Maya nya meh aku ka meda. Nuan sayau ke aku aja. Percaya meh, percaya meh, percaya meh ke aku. Percaya meh, percaya meh, percaya meh ke aku. Oh, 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 oh. Taja aku enda suah nyebut rindu, tang aku ka nuan nemu nuan siku dalam seribu. Laban tua majak tuai jemah ila. Maya nya meh aku ka meda nuan sayau ke aku aja. Siku dalam seribu. Nation FM. Sebana ku sebana ngiga alai ku nyerita nibu nyebut nama-nama mina ninga enda lama. Sunyi amai aku sunyi minta kasih enda memunyi nibuh ku mantai semua ulih dipeda ari mata. Gaya dipeda baka nadai nama-nama enda disangka baka nya cherita. Suah aku kediri, tusah aku kediri, taja mayuh ngimbai di tisi, tang semua enda peduli. Suah aku kediri, ari suba aku kediri, dirindu maya bebungai ambis manis sempat dibuai. Sunyi. Ukai ku sengaja Bisa ka madah Bendar amai ku neleba kediri nadai nuan Ka penda Taja lain asai Ukai ku enda ulih nerus ke idup ku Nadai nuan begulai enggau aku Ukai nya nuan enda nemu Pengelama nuan udah enggau aku Enda ngemudah nya nuan ku buai Ukai nya tuan enda lama begulai Enti dikira ari mula tua bekelala Ukai nya mudah maya aku say goodbye Labuh ai mata lalu malih terbukai Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Bisi maya ku saru tersebut nama nuan Ukai ku sengaja Bisa ka madah Bendar amai ku neleba kediri nadai nuan Ka penda Taja lain asai Ukai ku enda ulih nerus ke idup ku Nadai nuan begulai enggau aku Ukai nya nuan enda nemu Pengelama nuan udah enggau aku Enda ngemudah nya nuan ku buai Ukai nya tuan enda lama begulai Enti dikira ari mula tua bekelala Ukai nya mudah maya aku say goodbye Labuh ai mata lalu malih terbukai Nyadi ke lagu pengingat enggau aku. Bisi